Kua whakarewa karahipi a Ngāti Whātua hei tautoko i ngā whakatipuranga o te iwi, kia whitawhita rātou ki te hangarau me te ārahi i te auahatanga i roto i taua kaupapa. Tokorua ngā rangatahi ko Kopoua hei tuatahi ki te takahi i te ara ki te ao hangarau o āpōpō, anei rā te pūrongo a Mārena Mane. Koinei te hīkoi tuatahi o ēnei tokorua ki roto i te ao hangarau. Tēnei karahipi a Whātua Whitawhita, tēnei te mea te ahi nē e whitawhita ana, tēnā pea ka nui te te ahi, te hatete o te ahi, ērā atu mea. Mā ngā rangatahi mātou e kawe ēnei o ngā ao hou o te hangarau. Ko Manaia Te Pā rāua ko Ladanian Whaimanifo ngā kaiwhiwhi tuatahi o te karahipi Whātua Whitawhita a Ngāti Whātua e tautoko ana i ngā pūkenga hangarau Māori. Me toku waimarie, i whai wāhi au, i whai pānga anō ahau ki te mahi i ngā pae pāho pāpori o te kamupene o Hinerei, Ā, koirā hoki te kamupene o taku māmā. I've always wanted to make games, it's been something I've liked or like just creative industry cause I was brought up in it. Nā Revd i whakakā ai te ara mā ngā rangatahi kia kuhu atu ki ngā tūranga hautūtanga i te ao hangarau. They were two standouts and I cannot wait to help support them on their journey of from where they are now to where they want to be. Rangatiratanga te mea nui mō mātou. Mā Ngāti Whātua ngā moemoeā ngā e tutuki ai. Ana i te huihuinga nui o Revd i huakina ngā tatau, āhara mō rātou anake, engari mō te hunga ka whai atu i muri i a rātou. Ka tiki ētahi kōrero nō Te Aho Matua, ā, tamariki wāwāhi tā, aratakina ki te mātāpuna o te mōhio, o te ora, o te maungārongo. Ā, ki au ake nei, ā, me tika a muri kia tika a mua. He, he āhua wero tēnei ki ngā, ki ngai rangatahi, waihoki a ngai Māori, ā, me, me tika ngā whakaaro kia tika ai uh, te AI. Uh, there's a lot of opportunities I can find here that I wouldn't have been able to find otherwise. A lot of people I can meet that are in the industry doing all these amazing things. So I can get inspired. I can find some connections that can help me later on. E ai ki ngā kaihautū o Ngāti Whātua ko te aronga kē kia whakamāramatia, kia waihangatia hoki e tātou te hangarau kaua e noho hei kaiwhai noa. Mārena Mane, Te Karere.